délire à lire. Poésie et prose. Un moment d'évasion, une incartade, une pause. Des poèmes suspendus entre l'éveil et le sommeil. Des désirs, des soupirs, des récriminations, des revendications et le plaisir de partager avec vous. Une émission préparée et présentée par Sana El Falah et réalisée par Siham Fadli. Un grand bonjour à vous, chers amis auditeurs de Radio Ramim. Aujourd'hui, je vais vous parler d'amour, mais pas de l'amour idéal, où tout est beau, tout est rose, lorsque les cœurs battent à l'unisson, etc. Non, le champ lexical sera autre, différent. Je ne vais pas vous parler de coups de foudre, mais plutôt des coups de sort, des coups de pied et de coups de poing parfois. Je ne vais pas parler d'amour, mais de désamour. Mon délire d'aujourd'hui s'intitule « Je t'aimais, je ne t'aime plus ». Quelqu'un a dit à propos de l'amour « J'ai recréé le silence afin de ne pas te nommer. En aucune occasion, même lorsque je suis seule. En chemin, j'ai appris à le savoir. L'amour ne se livre pas directement. Il se nourrit et se développe seul, et il meurt à l'écart. Il est entraîné par les montées et les descentes du désir, et ensuite abandonné, comme un mendiant. » Fin de citation. L'amour naît d'une flamme, que l'on attise au fil du temps, par des mots, par des gestes, par des actes, par des sacrifices parfois, puis meurt et s'éteint également comme une flamme, de trop de froid, de trop de vent, de courant d'air, de coupe-circuit. Il peut prendre fin progressivement ou d'une manière brutale, brisant tout sur son passage, aussi bien les sentiments, les sensations que la confiance en l'autre, que la confiance en soi surtout. Le désamour, après l'amour, est un tisonnier posé directement sur la peau. La douleur est insupportable, surtout lorsque la colère tarde à venir. Car dans ces moments de désarroi, elle est exutoire. Et lorsqu'elle reste enfouie dans les profondeurs, le sel des larmes brûle nos joues. Et à chaque inspiration, notre souffle nous charcute la gorge jusqu'à l'asphyxie. L'arrêt de l'amour, la disparition des mots nourriciers et des douces attentions, des bonnes intentions, l'absence de chaleur, d'entrain, puis le recul, le repli, la fuite parfois sans explication. De tout cela résulte non seulement l'ébranlement des sentiments, mais un effondrement de tout ce qui a été construit à deux, la fin de ce qui a été, de ce que nous avons été, et le commencement du deuil, le commencement de la fin. On pense souvent que l'on est coupable, ou alors que l'on est victime d'injustice, que Dieu ne nous aime pas. Parfois on perd la boule et on est persuadé que quelqu'un nous a jeté un mauvais sort, ou alors que l'élu de notre cœur nous aime, mais qu'il a des problèmes d'ordre psychologique, qu'il est lui-même perdu parce qu'il nous aime trop et qu'il a peur. Bref, un tas de raisons viennent à l'esprit. Et au milieu de toute cette mélasse, on rejette dans un premier temps l'idée même de la séparation. Et notre première réaction est le déni. Notre cerveau se glace, autant que nos membres. On est frigorifié, paralysé. Puis, au moment où l'on s'y attend le moins, la douleur arrive par vagues. D'immenses vagues qui nous avalent, nous phagocytent et nous recrachent. Puis nous avalent à nouveau, nous laissant pantelants, sans force. Leurs crêtes sont constituées de lames qui nous déchirent le cœur, le coupent en lamelles. Et le ressenti est si fort, si intense que la mort devient souhaitable. Puis avec le temps, on passe à la phase intermédiaire. Un jour sur terre, un jour la descente aux enfers. Une phase de complète confusion. Ensuite, si on a de la jugeote ou de la chance, la colère prend le relais, ce qui est hautement bénéfique, car les toxines qui engluent notre sang sont déversées sous forme de mots crus, d'insultes parfois, de déculpabilisation, une sorte d'exutoire où tout devient permis. On se lâche, on se fâche et on ne mâche pas nos mots. On sort la tête de la boue où on nous a mis. On prend une grosse inspiration et on expire le mal que l'on nous a fait. Et finalement arrive l'acceptation de la finalité de cet amour, quel qu'il soit, l'acceptation de sa fin. Ces différentes phases dépendent de la capacité de chacun à faire face au chagrin. Certains stagnent sur telle ou telle phase et ont du mal à avancer. D'autres refusent d'avancer, surtout lorsque leur ego est en jeu. Mais toujours est-il que le sentiment de tristesse est inhérent à toutes ces situations.
Oui, triste est le jour où l'on se rend compte que ce que l'on croyait être éternel vire éphémère. Tout ce qui était beau, attirant, excitant, tombe de haut et devient banal, routinier. Triste le jour où les mots tendres s'amenuisent, s'arrêtent, et l'indifférence victorieuse prend toute la place. Ce qui était rare, unique, devient utopique. La politesse, la courtoisie remplace la complicité. La délicatesse meurt d'épuisement et le mystère s'évapore. L'amertume faisande les lèvres, la langue, la gorge, et le souffle devient soufre. L'odeur de la putréfaction, de la mort, plane dans l'atmosphère. L'air devient lourd, irrespirable. Les atouts naguère chéris perdent de leur attrait et se revêtent d'un manteau de sable qui glisse des épaules à chaque essai, à chaque tentative, et sur les bras, les mains, une multitude de cristaux microscopiques se collent à la peau, et d'innombrables échardes déchirent le cuir, s'infiltrent tout au fond, occasionnant une hémorragie interne, griffures, coupures, blessures et brûlures. D'objets de désir, d'amour, on devient tout à coup gêne, un poids, un boulet. Les phrases deviennent couperées, les gestes nerveux saccadés. On voit petit à petit le changement qui s'installe, puis prendre toute la place, et la réaction à ce raz-de-marée est souvent la même. Les yeux se ferment pour ne pas voir ce qui est évident, et les oreilles se bouchent pour ne pas entendre les intonations gutturales, synonymes de l'amour que l'on remballe. Les traits du visage, jadis divinisés, deviennent communs. Le corps redevient humain, et l'aura qui l'enveloppait avant disparaît, avalé par le désamour ambiant. L'engouement devient déjouement, et on commence à entendre les premiers sons du glas résonner au loin. On voit notre partenaire faire un pas, 2 pas en arrière. Une sorte de période d'adaptation spécialement conçue pour la situation. Pour nous, un avant-goût de ce qui sera. Le repli se veut progressif, prévoyant, pour amortir le choc, pour cacher la dureté des rochers lorsque la chute deviendra inévitable. Puis, les pas s'accélèrent jusqu'à l'invisibilité. Puis survient le silence, cette arme redoutable. L'absence de réponse, l'indifférence qui est le summum du mépris. Et le cœur se brise d'incompréhension et de tristesse. Et le sang perd sa belle couleur rouge et pâlit jusqu'à devenir lymphe. Et parfois le retrait n'est pas progressif, il est immédiat, sans préparation au préalable. Et paf, les mots sont prononcés. Je t'aimais, je t'aime plus. Point. Un soufflet sur la joue, sur les 2 joues, sur tout le visage, et la honte qui s'ensuit, la douleur physique, morale, psychique, la douleur dans toute sa splendeur. Certains, férus des nouvelles technologies, se contentent d'un message. Ils vous brisent sur Messenger ou par WhatsApp, rapide, efficace, puis vous bloquent pour ne pas avoir à donner d'explication, le summum de la goujaterie, de la lâcheté. Il existe toutes sortes d'amour. Il y a l'amour rose, et comme son nom l'indique, il est floral, délicat, velouté, et a une odeur suave. Il est sucré, souvent édulcoré, une meringue qui fond sous la langue. Dans ce genre d'amour, les hommes sont des princes et les femmes des belles au bois dormant. La peau rougit de ravissement et parfois la bouche oublie de se fermer et les lèvres restent figées dans un sourire de béatitude. Puis il y a l'amour rouge, l'amour hard, où la passion est flamboyante. L'amour perd la tête, les corps sont en fête et les nuits ressemblent au jour, des moments interminables. L'énergie, la vitalité, la fougue sont inépuisables, suivies d'une délicieuse fatigue, où les bras sont affalés, les jambes intercalées et les yeux soulignés d'une teinte noirâtre, les cernes de l'amour, des poches sombres, moches, mais que l'on aime quand même. Ce qui est une attitude tout à fait normale, car dans ce genre d'amour, on est fan des montagnes russes et autres attractions. Vient l'amour noir, où la haine est mêlée à l'amour, où les je t'aime ne riment pas avec toujours. Un jour la liesse, un jour la potence. Le goût sur les lèvres devient rance, et des moisissures s'étalent sur la peau. Et de jour en jour, les auréoles s'agrandissent jusqu'à engloutir le derme, l'épiderme, et arrivent au sang. Le poison s'infiltre et la raison prend la poudre d'escampette. Les litiges se transforment en violence verbale, en agressivité orale, puis physique. Et les coups pleuvent, les coups bas deviennent coups francs, et certaines parties du corps prennent une teinte noire, violette, pour arriver finalement au jaune, fauve, une flore qui devient faune, mais qu'on ne pourra jamais qualifier d'humaine. Il y a également l'amour light, fait pour ceux qui privilégient les relations légères, sans aucun poids sur le cœur,
ou la conscience. Le principe est simple, je t'aime bien, tu m'aimes bien, aucun engagement ou alors pour le meilleur sans le pire. Juste passer de bons moments l'un avec l'autre, avec la possibilité d'aller voir là où l'herbe est plus verte. Un accord tacite ou effectif que les conjoints mettent en pratique sans retenue aucune, sans regret également. Ce sont les règles du jeu, car l'amour light est souvent un jeu où les partenaires évoluent en toute tranquillité, sans stress, car zéro engagement. C'est un amour de circonstance, light, sans additifs, sans colorant, sans sel, et en l'occurrence sans matière grise. Le leitmotiv est simple. Pas de prise de tête, que du superficiel, aucune profondeur. Une sorte d'autoroute fluide, sans feu de signalisation, sans stop, sans virage, mais qui débouche souvent dans une impasse. Pour finir ce délire, je voudrais souhaiter à tous et à toutes d'être heureux sans être trop heureux, d'être vigilant mais pas trop lent, car le bonheur peut vous passer sous le nez. Osez votre vie, sortez de votre chambre, de votre lit, ouvrez la porte et écarquillez vos yeux. Il y a toujours le soleil là-haut dans les cieux. Réfléchir, agir, réagir, vagir lorsque le mal veut vous faire croupir. Osez votre vie, quitte à y laisser des plumes. Avant de vous quitter, je voudrais vous lire un poème de circonstance. Le vide s'étale, prend toute la place. Il froisse les draps, sur le lit laisse des traces. Son corps est lourd, son souffle est pesant, son odeur est fétide, et son le soufre, et son le faisant. Des griffures sur une peau striée, rêche, des lacérations aux pointes rugueuses, sèches. Le vide s'installe et brise la glace. 7 ans de malheur pour la première de la classe. La rosée noire, elle a avalé ses épines. Le vent était trop fort, il a brisé son échine. Ses pétales voltigent là-haut, dans le ciel, elle est mourante, le suc est devenu fiel. Le vide est maître, il aime le silence. Le mutisme se traite, exige la sentence, la solitude, l'isolement, l'essolement. Quel était le motif? Quelle était l'erreur? Si seulement. Un non pour un oui et un non. La roue a tourné, le manège a fait un bond. La prairie est grise, le champ est aride. Les arbres sont secs, les fruits sont putrides. L'or n'est plus, le soleil est ruiné. Les cieux se sont tus, la terre est minée. L'océan dérive sur des sables mouvants. La vie agonise, si seulement, si seulement. C'était Délire à lire, une émission préparée et présentée par Sana El Falah et réalisée par Siham Fadli.